La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Amén, turiykuna, ñañaykuna, rimakaykamuykichik hatunpi, chaynallataq rimakuykuni sirvanchik Esther Castillotapas. Chaynaqa turiy, ñañay, maymanta chaymanta hawakamuchkanki, chaynaqa ñañay, turiy, makiykita uqariy, Dios Taytanchikman yupaychasunchik. Aleluya, Dios Taytanchikqa kaypim kachkan, turiy, ñañay, sunquykita quykuy. Payqa hatunmi, payqa kuyakuqmi, payqa atiyniyuqmi. Aleluya, almallaykum alabasunki, Taytay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy, Jesusllay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy, Jesusllay. Sunqullaykuman yaykuykuy, Dios Taytallay. Sunqullaykum necesitasunki qanmanta, Taytay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy, Jesusllay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy, Jesusllay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy, Jesusllay. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi. Sunqullayman yaykuykuy Taytay. Chawpillayman yaykuykuy. Turiy ñañay mañakuy. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy. Taytay qamqa kaypim kachkanki. Aleluya. Mañakuy turiy ñañay Taytanchikqa atiyninwan chaypi huntaykusunkiman. Yaykuykuy Jesusllay. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesusllay. Aleluya, gracias Taytay, gracias qamman kachun, almallaykum alabasunki. Gracias Señor. Amén, turiykuna, ñañaykuna, ñuqawan kaykamalla ñañanchik Marcelinaman pasaykusaq. Gracias, ñañay Berta. Dios taytanchik bendeciwasunchik ñañaykuna, turiykuna. Chaynallata rimakuykuna sirvanchik este Castillotapas. Chaynaqa ñañaykuna, turiykuna, qawaykusunchikyá Tayta Diosninchikpa palabranta. Maskaykuychik Proverbios 2, 1manta puntaman. Ñañaykuna, turiykuna. Tayta Diosninchikpa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, kaynata nin Tayta Diosninchikpa palabran. Churillay, palabraykunatayá chaskiykuy, kamachikuyniykunatayá sunquykipi churaykuy. Churillay, yachaytayá uyarispa atiendey. Churillay, entiendenaykipaqyá piensay. Entiendeq kanaykipaqyá qayakuy. Cuenta qukuq kanaykipaqyá qayakuy. Qullqita hinayá maskay. Pakasqata hinayá maskay. Hinaspaqa entiendenkim Tayta Dios respetayta. Entiendenkitaqmi entiendenaykipaqyá. Hinaspaqa tarinkim Diospa yachayninta. Tayta Diosmi kuyay qukuqqa, paymi palabranwan yachay qukuqqa, paytaqmi rimasqanwan entiendechikuqqa. Diosqa munasqanman hina ruraqkunatam allin kanankupaq yuyayta quykun. Payqa mana culpayuq kawsaqkunatam imamantapas harkaykun. Aleluya, gloria al Señor. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Qanmi Taytay kanki. Señor Jesús, yachay qukuqa, ima sumaqmi palabrayki rimapayawanku, Diosllay. Palabraykim, papay, recapacitawanku siempre, Señor. Aleluya, santo eres, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay. Dios Taytanchik bendicewasunchik ñañaykuna, turiykuna, kunannataq dejaykusaq ñañanchik Saturninaman. Ñañanchik Saturnina puntaman pusawasunchik. Aleluya. Gracias ñañay, Dios Taytanchikpa sutinpi turiy ñañaykuna rimakaykamuykichik kay tardepi sirvanchik Esther Castillotapas rimakuykuni turiykuna ñañaykuna kanan tarde kay bendición ñuqaman tupaykuwan qamkunawan kuska Dios Taytanchikman kay himnowan alabaykunanchikpaq. 14, 44 himnowan takiykusunchik. Turiykuna ñañaykuna kay himnom rimapayawanchik, kay himnota sunqumanta alabaykusunchik, maypi kasqaykichikpipas takiykuychik turiy ñañaykuna. Jesusllaymi kuyakuywan rantillaypim wañupuwan huchallaytam pampachawan sunqullaytam chuyanchaykun huchallaytam pampachawan sunqullaytam chuyanchaykun. Gracias ñañaykuna. Kanan ñañanchik Franciscaman pasaykusaq. Ay, Dios mío. Ñañaykuna, turiykuna, saludakamunchik papanchikpa Jesucristopa sutinpi. Amén. Kunanmi willaykamusaykichik testimonioyta, ñañaykuna, turiykuna. Imaynan ñawpa vidapi nuqa karani, kunan taytanchikwan imayna nuqa kaypi kashani. Gloria a Dios, aleluya. Nuqan karani ñañay Qusqumanta nuqa kani. Pero ñañay huk punchawmi ñañaykuna chinkasqa ñanpi kashaqtiy taytanchik qayaykuwaran. Mana nuqapaq allinchu karan viday mana taytanchiswanqa. Taytanchispa qayamaqtinmi kunan matrimonioy karan totalmente chinkasqaña, separakuypaqña kashaqtiy. Taytanchis hatun misericordianpi qayaykamuspa restauran matrimonioyta ñañaykuna turiykuna. Chaymi kusisqa ñañaykuna turiykuna taytanchista servikushani. Kusisqa. Mayna hatunmi taytanchis kuyakuyninwan misericordianpi qayaykamuwan ñaña turinchis ñañay taytanchis. Mayna hatunmi paypa kuyakuynin. Ñañaykuna amaya palabranta taytanchispata karuncharukusunchu. Paypa hamunanmi kayllaña kashan. Mayna nuqa sufrirani ñañaykuna mana taytanchista riqsispa. Gloria a Dios, aleluya, santo. Maravilloso, precioso papá. Maynan nuqa karani taytay chinkasqa. Mana piqpa kuyakuynin ñañaykuna turiykuna. Chaymi kunan horas ñañaykuna turiykuna rimapayamuykichik taytanchispa sutinpi. Mayna hatunmi papanchis kuyakuq. Chay kuyakuyninpi mana valiq warmita, huchasapa warmita qayaykamuwaran wasinman. Aleluya. Chaymi kunanqa kusisqa maynatan taytanchispa makinta nuqa rikuni. Bendicionninta hayk'atan nuqa rikuni ñañaykuna turiykuna. Chaynaya maskasun taytanchista imaynan imaynan nuqanchis kuyawaranchis chayna. Kuyasun taytanchista amaya karuncharkusunchischu ñañaykuna turiykuna. Pruebaña luchaña hamuqtinpas amaya ñañaykuna mayusunchu ñañaykuna hinaya puntaman risunsi. Mayna hatunmi taytanchispa kuyakuynin. Manam pay hina pipas kanchu. Hayk'an matrimoniokuna kashan kunan horas chinkasqa ñañaykuna turiykuna. Mana piqpa consolayusqan, mana piqpa nisqan hamuya waway kaypin kanki nispa. Hunchay taytanchis qayaykuwan. Gloria a Dios, Dios, aleluya. Kunanqa kusisqan kashani taytanchispa makinpi. Manan taytanchis makinmanta kachariwanqachu. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi kusisqa servikushani taytanchista imaña hamuqtinpas. Imaña sayarimuqtinpas manamá qusmayarunichu. Hinan puntaman taytanchis apawashan. Gloria a Dios, aleluya. Mayna hatunmi taytanchis, manan taytanchis hina kanchu hukpis. Atiyniyuq Dios. Hatunpin misericordianpi, hatun bendicionnintan rikuni. Kay pandemiapi pasaqtin, manan imatapas faltachiwaranchu. Astawanmi ñañay turiykuna rikuni poderninta, atiyninta. Hayk'añan chay wasiypi tiyasqay larunpi hayk'añan wañukunku. Rimapayaranin papanchispa palabranta, manamá uyarikunkuchu. Maymi ñañay mana papanchispa ñanninpi, mana papanchispa kawsakuynin ñanninpi kaqtinchis wañurunchis maymanmi rinchis. Iskaymi ñan taytay, huktaqmi infierno, huktaqmi taytanchispa glorian rikuy. Aleluya, santo maravilloso. Ñañay chaymi kunan horas turiykuna ñañaykuna willakamuykichis kay taytanchis obrata vidaypi ruwasqanta. Aleluya. Taytay chaymi ñañaykuna turiykuna chaymi rimapaykamuykichis kunan wina testimonioyta. Largo nuqapa testimonioy, pero taytay previllapin turiykuna ñañaykuna willaykamuykichis kay testimonioyta. Aleluya, gloria a Dios taytay, hatunmi kanki, mayna hatunmi taytay atiyniyki. Yanapaykuway ama hina kaspayki, papá. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna amaya karuncharukusunchis taytanchismanta. Paymi kuyawanchis. Paymi hatun Dios, kawsaq Dios, mana huk Dios kanchu, hukpis kayna pay hina atiyniyuq. Amaya ñañaykuna, taytachatachu mamachakunatachu serviruspa. Entonces ñañaykuna, paymi hatun Dios, kawsaq Dios, cambiaykuwan. Matrimonioyta restaurawayku. Paymi matrimonioyta arreglarun ñañaykuna. Chayna ñañaykuna, hayka matrimoniokuna ñañaykuna turiykuna kachankichik brujuman rispa, hechiceroman rispa. Manam brujuchu, hechicerochu matrimonioykita arreglarunman. Jesucristollan arreglarun matrimoniota ñañaykuna. Ñuqaqtapas vidayta Jesucristollan arreglarun. Chaymi ñañaykuna rimapayamuykichis. Sunqumanta taytanchisman achuykamuychis ñañaykuna turiykuna. Bendicionta munay rikuyta munaspaykinchisqa achuykamuychis taytanchisman. Qayasunki ñañay. Qayasunki turiy. Taytanchis hatun khuyakuywan. Hatun sunqumanta ñañaykuna qayakamusunkichis taytanchis. Uyariy ñañay turiy. Taytanchispa qayakamusqanta. Manam excusa kanqachu ñañay taytanchis kutiramuqtin. Manam kanqachu ñañay. Tukuypim taytanchispa simin corrishan ñañaykuna. Amaya mana entendeqqa kasunchu turiy ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya santo. Gracias ña turiy, gloria. Kunan pasaykusaq hermananchis Anitaman. Gloria a Dios, aleluya santo, maravilloso. Gloria a Dios. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukuqllam qillqaykiqa. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna, ñuqawanqa kaykamalla. Amén, gloria a Dios. Ñuqawanqa kaykamalla turiykuna ñañaykuna, chaynallataq chayaramuña taytanchikpa palabran uyarikunanchik, amén. Ñuqanchikwanñam kachkan pastoranchik Esther Castillo, amén. Ñuqanchikwan pay puntaman pusawasun, amén. Aleluya, Deuteronomio libropi. Amén. Hawasunmi kunan ima sumaq ñanmanta Tayta Dios. Aleluya, ñuqanchikta yachachiwasqanchikmanta imayna ñanmi ñuqanchik hatikunanchik kay sasachakuy tiempokunapi. Amén. Manam Diosninchikpa qillqan cambianchu, manam. Runakunam cambian, pero ñuqanchikpa qillqa Tayta Diospa qillqanqa manam cambianchu. Gloria a Jesús, chaynam Tayta Diospa wawankuna, Tayta Diospa qillqanta, aleluya, allinta yachaspanchik qillqanpi takyananchik. Amén. Deuteronomio capítulo 10, verso 12. Deuteronomio chunka, amén. Patachi is chunka iskayniyuq, chunka kimsayuqta, kim kay iskay patachita liyikusunchik. Amén. Aleluya, tukuy sunqunchikwanmi ñuqanchik uyarikunanchik Diosninchikpa qillqanta. Ñuqanchik wasinman chayamunchik pay rimapayawananchikpaq, yachachiwananchikpaq, wiñay kawsayman chayananchikpaq. Chayraykum ñuqanchik chayamunchik wasinman, manam yanqallachu. Ñuqanchikqa hamunchik Tayta Diospa simin uyarispa, ñuqanchik payta hatikuspa wiñay kawsayman chayananchikpaq. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi liykusaq Diosninchikpa qillqanta, ñawinchaykusaq Diosninchikpa qillqanta. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Israelpa mirayninkuna, imatataq Señorninchik Tayta Dios qamkunamanta munan? Payqa munan kasukuspaykichik, munasqanman hina kawsanaykichiktam. Tukuy sunquykichikwan, chaynataq tukuy vidaykichikwan kuyaspa yupaychanaykichiktam. Payqa munan kunan kamachisqay kamachikuyniykunata hinaspa yachachiniykunata kasukunaykichiktam, chaynapi allinlla kanaykichikpaq. Papallay Diosllay, qanmi kanki Dios, qanmi kanki hatun Dios, Taytallay. Aleluya, saminchay kay qillqaykita, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, Taytay. Aleluya, yachachiwayku llapaykuta, llapallan runa simi rimaqta. Aleluya, ima allinmi ñanniykipi kawsay, Qanmi kamachiwankiku taytay, ñanniykipi kawsanaykupaq. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, salvay almakunata, yachachiy almakunata, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya. Gracias taytay, gracias. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diosta yupaychaspa. Aleluya, ñuqanchik tiyananchik. Amén, Tayta Diosta yupaychaspa. Ñuqanchikqa tiyachkanchik imayna María tiyarqa. Aleluya, Señorninchik Jesucristo rimapayananpaq. Aleluya, lado champi. Chaynam hina ñuqanchik tiyaykunchik. Tayta Diosmi rimapayawasun ñañallaykuna. Amén. Aleluya. Imatataq ñuqanchik maskanchik kaypi ñañallaykuna, turallaykuna? Imatataq qam maskanki kay vidapi? Ñuqanchikqa Tayta Diosta, Cristonchikta chaskirukuspanchik munanchik Tayta Diospa presencianpi kawsayta, paypa ñanninpi kawsayta. Hinaspapas chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Tayta Dios riqsinanchik, Tayta Diospa, aleluya, kay kay ñannin yachananchik, payta qatikuspanchik wiñay kawsayman chayananchikpaq. Runakuna mana mana ruwankuchu Tayta Diospa nisqanman hina. Runakunam paykunam munasqanman hina kawsanku, umanpi nisqanman hina, Satanaspa nisqanman hina. Pero Tayta Diospa llaqtanqa kawsanan Jesucristopa nisqanman hina, Tayta Diospa qillqan nisqanman hina. Aleluya, alabay Diosninchikta niy, Tayta yachachiway mastaraq. Chaymi, aleluya, ñawpaq tiempokunamantaraq pay nirqa, imatataq Tayta Dios munan ñuqanchikmanta? Imatam munan? ¿Sabes imatam principalmente munan Tayta Dios? Kasukunanchikta. Kasukuy. Kasukuy. Pitataq kasukunayki? Tayta Dios rimapayasusqaykita. Tayta Diosmi rimapayawanchik sapa punchaw. A veces rimapayasunki warmiykimanta. A veces rimapayasunki qusaykimanta. Rimapayasunki wawachaykimanta. Imamantapas sapa punchaw rimapayachkasunki. Pero principalmente kay Diosninchikpa wasinman chayaykamunki, chaypim Tayta Dios rimapayasunki. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi. Kasukuy, Tayta Dios, kasukuy. Imaraykutaq ñuqanchik kasukusunchik? Aleluya. Paypa munasqanman hina kawsaspanchiki ñuqanchik kasukuspanchikqa tukuy sunquwan payta kuyapayaspapas tukuy vidanchikwan yupaychaspanchik, aleluya, ñuqanchik kasukunanchik kamachiyninkunata, aleluya, yachachikuyninkunata, imapaq? Chaynapi allinlla kanaykichikpaq, allinlla kawsakunaykichikpaq. Ñuqanchik maskachkanchik allin kawsakuyta. Pim munanman mana allin kawsakuyta? Kay sasachakuykuna chayamun. Amén, kay Perú llaqtapi. Testimonio mana wakin hermananchik cuentatapas qukunichu imayna chamun kay unquykuna nispa nin. Pero, aleluya, ñuqanchik Cristopi kawsaspa ñuqanchik Tayta Dios guardawanchik ama manchakunapaq, ama llakinapaq. Munduqa manam chaynachu kachkan, munduqa katakatachkan, munduqa llaki llakim purichkan. Manañam paykuna, aleluya, atinñachu imayna kayta resolveyta, arreglayta atinkuñachu, manañam. Hinaspapas hinallam paykuna kachkanku kay hatun tukuywan, orgullowan purichkanku. Aleluya, pero ñuqanchikqa churaykunchik Tayta Diospa makinmanmi, pay obra ruwananpaq. Hinaspapas mañakuchkanchik Tayta Dios llakipayananpaq, kay mundota llakipayananpaq, runakuna huchanta riqsikuspa, mana allin kawsayninta riqsikuspa, Tayta Diosta hayakunanpaq. Chayta munanchik ñuqanchik. Chaynalla runakuna Tayta Diosta hayakuptinmi, Tayta Dios llakipayanqa. Huchasapataqa manam Tayta Dios uyarinchu, ñañaykuna. Aleluya, chaypaqmi Cristonchik hamurqa. Huchanchikkuna, huchanchikkunata limpiawananchikpaq, payraykum ñuqanchik asuykunchik Tayta Diosman. Aleluya. Hinaspa ñuqanchik kanchik, aleluya, Tayta Diospa kuyasqan wawakuna, pay uyariwanchik ñuqanchikta. Pay ñuqanchikta uywawanchik. Kay pandemia tiempopi manam ñuqanchikqa mana mikusqachu kawsarqanchik. Manam llumpay llaki llakichu karqanchik. Tayta Diosmi sunqunchikta guardaykurqa kusisqa kananchikpaq. Imapas faltawarqanchikchu. Chaypim yachanchik, ñañaykuna, Tayta Dios ñuqanchik kuyawasqanchikta. Kuyawanchikmi Tayta Dios. Paypas kanchik ñuqanchik ñawi rurunchik. Ñawi rurun kanchik ñuqanchik paypaq. Ñuqanchiksi kanchik paypaqa sacerdotenkuna. Imatam ruwan sacerdotekuna? Sacerdotekunaqa mañakun. Cuidan ayllunta. Ale qarikuna, cuidachkankichu aylluykita, esposaykita, wawaykikunata? Mañakuchkankichu? Sacerdoteqa mañakunapaq, intercedenapaq ninmi. Amén. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik. Ñuqanchikmi kanchik columna ayllunchikpi. Columnam kanchik ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik Tayta Dios churaykuwanchik sacerdoteta hina ayllunchikkunapaq mañakunapaq, ayllunchikkunata yachachinapaq, ayllunchikkunata llakipayananchikpaq. Llakipayasun, mañakusun. Aleluya, saqrata wischusun. Chuya Espirituta chaskikunayki. Aleluya, wiñanayki. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Tayta Dios munan allin kanan kawsananchikta. Allin kanaykichikpaqmi qamkuna kasukunaykichik. Amén. Gloria al Señor. Allin kaspaqa imatam tarisun? Mikuyta. Tarisun allin, aleluya. Imaynan quechuapi, salud. Saludta tarisun. Allin kawsayta, cuerponchikpi, sunqunchikpi. Amén, allinmi kanqa sunqunchik. Pero mana allintachu kawsasun, umanchikpas kanqa muyuyllañam. Muyuya umay muyuchkan, imata pasan, imach pasawanpas. Imanasqam chay umayki muyun, mana ya allintachu kawsachkanki. Ya vidaykiqa kachkan yari, preocupado, ya wawaykuna wañusaqchiki, unqurunchik, cáncer vidaypi, ñam kay kay COVID ñuqapuwanña. Manam chaynachu piensanayki. Taytay, qampa makiykipim kawsani. Qammi taytay uywakuwanki. Kusisqam kachkani. Chaynapunim kawsakunayki. Ninmi taytanchik, pay Diosninchik, ñuqanchikpa Diosninchikqa taytachachu. Chay chay muñecochachu manam Diosninchik, mamachachu manam. Chaykunaqa saqrakunapa ruwasqanmi. Hinaspam saqra kuyachikun chay chay taytacha mamacha ukupi. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna, alabaychik Tayta Diosta. Pero Tayta Diosninchikqa hatu hatunmi. Tayta Diosninchikqa llumpay kuyapayakuq. Payta qayakuptinchik payqa uyariwanchikmi. Pero chay taytacha mamachakunaqa manam uyarinchu. Hinallam fiesta patronalkunata ruwanku saminchananpaqsi, pero manam saminchanchu. Aswanmi huchaman yaykunku, tusuykunaman, aleluya, peleokunaman, sasachakuykunamanmi yaykunku, mana cuentata qukunkuchu. Saqram, aleluya, ñawinta taparun, ñañaykuna, turaykuna. Pero ñuqanchikpaqa manañam ñawinchik tapasqachu. Cristonchikmi chay chay tapasqatapas wikutinña. Kuna akchiypiñam purichkanchik. Gloria kachun Tayta Diosman, aleluya. Chaymi ñuqanchik ñanninpi purinanchik. Kuyaspam kay ñanpiqa purina manam piñasqachu. Wakinkunam cristianom kani. Piña piña kachkan. Manam cristianom kani. Kusisqa. Tayta Diosmi papay. Ja, ja, ja. Ima kusikuymi chay. Paypa wawanmi kani. Ñuqaqa Tayta Diosniyqa hatunmi. Papayqa atiyniyuqmi. Pitaq ñuqaman hamunman? Pim, pim ñuqata venciwanman? Si ñuqawan kachkan Tayta Dios atiyniyuq como poderoso gigante nin, amén, castellanopi. Imaynataq qam llakinki? Imaynataq qam piñakunki? Imaynataq qam sunquykipi nin, manam kuyawanchu pipas? Imam chay importan? Mana kuyasunaykipas Tayta Dioslla kuyasunki. Llumpaytam kuyasunki Tayta Dios. Llumpa llumpaytam kuyawanchik Tayta Dios. Ama llakiychu, wawaykikunachu wikutisunki. Pim imam pasan qusaykichu mana kuyasunkichu? Imam pasachkan warmiykichu? Aleluya, Tayta Diosllata qayakuy. Paymi uyarisunki, paymi kuyasunki. Hinaspami pay uyarisuspayki mañakusqaykita qusunki kuyasusqaykirayku, allin kawsayman yaykusqaykirayku, ñanninpi purisqaykirayku, kuyaspayki purisqaykirayku. Kuyaqkunaqa manam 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 piña piñachu purinku. Qam rikurankichu huk enamorada warmita piña piña puriqta? Chay piña piña puriqkuna hamurun noviazgo. Yaw, cambiaron, imataq pasaron? Sunqunman chayaron enamoramiento. Amén. Qhari warmi, mam rikuwaqchu piña piña purisqa, kusisqallañam purinku, aw Saúl? Enamorado kaspa kusisqallaña puriranki, aw? Soniapas kusisqallaña, ja, ja, ja. Amén. Paykuna, aleluya, aychapi kaspa. Amén. Kaypiraq pachapi kaspas kachkanchik, amén. Aychanchikwan, cuerponchikwan. Pero imaynataq mana kusikusunchu Tayta Diosta kuyaspa? Imaynataq mana yupaychasunchu Tayta Diosta? Hinaspa seguro allinta kawsakusun kay pachapi. Iñikuspa, iñikuspa, ñañaykuna, iñikuy, iñikuy, kusikuy. Tayta Diosmi kawsan, vidaykitam cambianqa Cristonchik. Manam pipas atinqachu Tayta, aleluya, vidayki cambiayta. Imata munan Tayta Dios? Ñanninpi purinaykita. Qillqata uyarikuspayki, kusisqa purispayki, purinaykita. Kuyaspa ninmi, kuyawaspayki tukuy sunquykiwan. Entonces kuyaspaqa, aleluya, uyarichkankichu papay? Kuyaspaqa, rabiachwanchu? Pitaq ama nisuranki kuyaspa piña piña kanmanchu chayqa. Kuyaqkunaqa siempre kuyan kusikuywan. Hermano, amén, kuyakuy, kusikuy, son hermanos. Pero kuyakuy, chiqnikuy, enemigos. Kay chiqnikuymi llaki, chiqnikuy manam kanmanchu kusikuy chiqnikuy ukupi. Pero kuyakuy ukupiqa kanmi kusikuy. Manaña imapas kaptinpas, prueba hamuptinpas, imaynaña kaptinpas, kusikuy Tayta Dios kuyasqanchikraykum pay quwanchik kusikuyta ñañaykuna. Chaymi qam kay ñanninpi purispayki chiqapuni kuyanayki. Wakinkuna mana kuyanchu Tayta Diosta, mana kuyankuchu. Amén, kuyanku boca pa afuera, imay nirqam Tayta Dios Isaiaspi, aw? Hinalla chay Tayta Dios nin, kaykunam nin kuyawan nispa, pero mana kuyawanchu. Karupim sunqun, karupim. Simillawan nin, mari sirvikuchkani Tayta Diosta, pero rabiasqam purichkan, piña piña purichkan, manam enamoraduchu, manam kuyawanchu. Paykunaqa kuyan qarita, warmita, munduta, qullqita, pero chayta mana munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan kuyananchikta, ñanninpi purispa tukuy sunqunchikpa. Pay ñanninpi chayllata munan. Ñanninpi puriy, pero kuyaspayki, tukuy sunquwan. Qam casado kaspayki, amén, kuyanki, kuyanki qusaykita hinaspa kuska purinki, amén, qusaykiwan. Imaynataq purinki? Piña piña, icha kuyaspachu, kuyanakuspachu. Chaymi paywan purispaqa kawsakunanchik payta kuyaspa, porque payqa kuyawanchik, kuyanakunchik Tayta Dioswan. Pay kuyawanchik, ñuqanchik kuyanchik. Chaymi pay nin, ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa, aleluya, ñawi rurun, kanchik paypa, aleluya, yawarninpa chanin, paypa kanchik princesa, príncipe, aunque quizás kanki analfabeto, mana yachankichu leyitapas, imatapas, pero pay kuyasunki. Hinaspan pay munan qam kuyanaykita, kusisqa kuyanaykita, ñanninpi purisqa kusisqa kanaykita munan. Hinaspapas llapa kamachikuyninta qampas, aleluya, kasukunaykita. Imapaq? Allin kanaykipaq. Chaymi ñuqanchik allin kachkanchik. Mundo llakichkan, mundo purichkan. Imaynañach kay mundoqa aswan peor peor riykuchkan. Pero Tayta Diospa llaqtanqa aswan allin ñawpaqman richkanchik. Maskachkanchik masta, ayunopi, vigiliapi, tuta tutamanta hatarispa, papallay, bendeciwayku, saminchawayku, Taytay qammi kanki Diosniyku, qam sapallayki, qaway llaqtayta, qaway wawayta. Chaymi tayta mamakuna mañakunan wawanpaq. Manam kanmanchu wasiykipi huk mana iñiyniyuq qhari ni warmi. Mañakunaykim, preciota paganayki. Tayta Diosmi qamta uyarisunki. Uyarisunkim. Manam qam niwaqchu kay waway mana munanchu Cristomanta, manam. Mañakunaykim, tiyachinaykim, rimapayanaykim, Santo Espíritu vidaykiman chayamunan, victoriapim kawsanayki matrimoniokuna, Tayta Diospa iglesian, aleluya. Chaymi Josué 22, 5. Chaypim Tayta Dios kamachira paytapas. Pitaq karqa Josué? Josué karqa huk runa yanapaqnin Moisés. Amén. Tayta Diospa siervon Moisés. Gloria al Señor, yanapaqnin. Gloria al Señor, aleluya. Paytam, aleluya, Tayta Diosninchik nirqa. Ñachu qamkuna, aleluya, kichaykunkichikña. Amén. Paytam nirqa Diosninchik. Amén. Aleluya. Ichaqa nirqa llaqtata. Imaynam Tayta Dios ñuqanchikta rimapayawachkanchik. Ichaqa Tayta Diospa serviqnin Moisespa. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Ichaqa Tayta Diospa serviqnin Moisespa hususqaykichik kamachikuykunata hinaspa yachachikuykunata ama qunqaspam kasukuychik. Señorninchik Tayta Diosta kuyaychik, huktawan nichkan. Paypa munasqanman hinayá kawsaychik. Kamachikuyniychikkunatayá waqaychaychik. Tukuy sunquykichikwanyá chaynataq tukuy almaykichikwan qatispa payta serviychik. Uyarichkankichu kayta? Amén. Aleluya. Paykuna chay llaqta yacharaña, imaynapas qamkunapas yachankichikmi. Imatam Tayta Diosta qatikuspaqa ñuqanchik saqinchik huchata, saqinchik, aleluya, tragukunata, fiestakunata, comadre, compadre, chaykunaqa manañam kanñachu. Aleluya, tusuykuna, carnavalkuna, chaykuna manañam kanñachu. Sino ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpiña, musuq kawsaypiña, kusisqapiñam kachkanchik. Manañam vidanchikpi kanchu afán. Runakunam kan vidan afán, afán llamkayninwan, hinaspa ninku, tumakusun, tumakusun, kusikusun, mikukusun. Pero chayqa hatun hucha, hatun huchan. Chaymi nirqa, aleluya, Josué, porque paykuna yacharaña, Moisés yachachirqaña, imayna Tayta Dios qatikuyta. Israel llaqtaqa imaynam ñuqanchik iglesia kanchik, ñuqanchikpas mana mundo hinachu kawsachkanchik. Haykam alabankichik Tayta Diosta? Manaña mundo hinañachu kawsanchik, manaña. Manaña, haykam qamkuna manaña mundo hinañachu kawsankichik? Haykam kuyankichik Tayta Diosta? Imaynataq kuyankichik? Piña piña? Imaynam kuyankichik? Uyariychik, kuyaqkunaqa kusikuywanmi kuyan. Kusikuywanmi kuyan Tayta Diosta. Sunquwanmi kuyan Tayta Diosta. Aleluya, pay merecen. Aleluya. Ma munanchu piña kananchikta. ¿Sabes pim mina munan? Uyariychik. Piñakuqkuna. Piñakuqkuna. Haykam piñakunkichik makichik uqariychik. Piña, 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 piña. Evangelium kani, pero piña, piña, rabia y rabia. Manam evangeliopi kaqkunaqa chayna purinmanchu. Evangeliopi kaqkunaqa kuyanku kusikuywan. Kusikuy, kusikuy, hamun sunqunman. Sichu hamunqa rabia vidaykiman, Satanasmi ukuykiman yaykurun, wischunayki. Jesucristo vidayta hamuy, hinaspayki wischuy kay mana allinta. Ñuqa qamtam kuyayki. Amén. Aleluya. Por ejemplo, qam piensay, aleluya, noviayki kachkan chaypi. Noviayki. Noviazgoqa sumaqmi, aw? A veces casado vida, a veces kay piensan huklayta, manam kaynam, warminin kaynam, a veces kan choque, casado vidapi. Pero noviapiqa imayna mana tiyankuraqchu, paykunaqa kachkan ya. Ay, chaypi kachkanku ya. Waytap ukunpina. Ay, sumaqllaña, kanchu problema, kanchu imapas. Kusisqallaña. Kusisqallaña noviazgo vida. Amén. Manam pipas chaypi novianta takaytapas munanmanchu ni siminpas miski miskillaña. Chaynachu qarikuna noviazgo vida. Chayna munan Tayta Dios rimapayananchik kuyaspa. Kuyaspa, paypa novianmi kanchik. Paymi hamun hanaq pachamanta uqariwananchikpaq, wiña wiñay kawsakunanchikpaq. Chaymi yachananchik imayna kawsakuyta ñañaykuna, kusikuywan ñanninpim purinanchik. Imaynam purirqa Moisés, llaqtam karqa llumpay wakinkuna rumi sunqu, pero achkam paykuna karqa llampu sunqu, desiertopipas Tayta Diosta mañakuspa, Tayta Diospa glorianta qawaspa paykuna purirqaku. Ñuqanchikpas kachkanchik desiertopi hina. Amén. Desiertopi hina, desiertopiqa mana kanchu llumpay pastokuna mana kanchu, aw? Sasa sasa tiempo, pero ñuqanchikpas kanchik desiertopi, pero Tayta Dioswan. Aleluya, allin kawsaptinchik, pero manachu allin kawsasun hamun llaki waqay, chaykunatam saqraruwan, pero qanmi wischunayki, qanmi ayunanayki, qan mañakunayki, Tayta Diosta hayakuspaykim hatun victoriata tarinayki. Hinaspapas, aleluya, Josueypas huktawan nirqa chay llaqtata, qamkuna yachankichikmi, Moisés yachachisurankichikña imayna kawsanaykichikta, Tayta Diosta kuyaspaykichik, ñanninpi purinaykichikta, hinaspaykichik kay qawanaykichik Bibliata, mandamientokunata. Aleluya. Hinaspam payta qatikunanchik, servinanchik, sunqunchikwan, sunqunchikwan. Gloria a Dios. Pitataq qam servikunki sunquykiwan? Tayta Diostam servikunayki. Tayta Diostam, arí, allinmi llamkakunki, allinmi aylluykipas, pero manam chayllapichu vidanchik. Ñuqanchikqa servinanchik Tayta Diosta, wasinman hamuspa yupaychananchik, wasinchikpipa, llamkanchikpipa, may ruwasqanchikpipas Tayta Dios kuyaykim, papallay yanapaway, manam Taytay qamta piñachiykimanchu, manam ñuqa rabiawan puriymanchu, palabraykipim nin ñanniykipi purispaqa, Taytay kusisqallam purinayki, tukuy sunquywan kuyaspam ñuqa purinayki, purinay qampa qayllaykipi. Amén. Kunanmantam kusisqallaña purinki. Amén. Amén. Uyarichkankichu? Gloria Angélica. Kusisqallañam purinayki. Amén. Aleluya. Kaypim wakinkuna kusisqalla purikunku. Kusikunku. Uyanpa sumaqllaña kusikusqa puriptinqa. Pero wakinkuna más rabiasqa. Imach pasanpa sunqunpi, piya ukunpi, Satanaschik ukunpi, piña piñallaña. Imaynalla vida, imaynam mukusunki, allinmi kachkani, allinchu kachkanki, allinmi, allinmi. A veces unquchkan, ni kanchu mikunanpaq, pero allinmi, allinmi, orgullo kachkan ukunpi. Wakinkunañataqmi humildekuna, imaynam kachkan, ay chirba, mañaykapuway, kaynam viday kachkan, pero qatikuchkanim Tayta Diosta, kusisqam purichkani, kay sasachakuypipas allinmi kachkani. Gloria a Dios. Amén. Chaynam, aleluya. Wakinkuna contestakamun. Wakin warmikuna, imaynam kachkan? Imataq hukusunki? Allinmi kachkani. Hamuruwankichu wasiymanpas. Wañusaqpas, imam hukusunki qamta? Amén. Allinchu kawsakuchkanki? Ari, ari, allinmi, allinmi. Aleluya. Pero wakinnitaq nin, imaynam kachkanki? Allinmi, sirvita. Antichu hayaykamuwanki. Parlaykusunchikyá. Chaymi alli sunqu, sumaq sunqu. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kay kay serviciokunapi tapukunanchik imayna sunqutaq kachkani ñuqaqa, imaynataq ñuqa nisaq, taytay kuyayki, kuyayki, pero piña piña, ay kuyayki. Chaynachu niwaq? Imayna Tayta Dios tapusunki, ñanniypim purinayki, kuyakus kuyakuwaspaykim purinayki. Wawallay, imayna kachkanki? Ari taytay, kuyaykim. Kasukuchkanimiki, manachu? Manchurikuwanki? Amén. Wakinkuna chayna Tayta Dioswan ñuqanchik kananchik reverenciawan. Papallay, ari fallachkanim, yanapaykuway taytay, allinmi kawsayta munani, chuya vidapim kawsayta munani. Manaraq atinichu, pero chuyaykachiway, yawarniykiwan limpiaykuway. Batallachkanchik, batallachkanchik. Chuyakunallam yaykunqa ñañaykuna hanaq pachaman. Chuyakunallam yaykunqa. Chaypaqmi kaypi mañakunanchik, kaypi kusikunim achkallañam ayunuman hamuchkanku wakinkuna. Sabadonpi, domingopi, chaypim Tayta Dios chuyayawanchik. Chaypim Tayta Dios vidanchikman hamun, Santo Espíritu sunqunchikman. Chaymi qam batallanayki, Tayta Diospa qillqan kasukunaykipaq, kusisqalla kasukunaykipaq, sutiriqsilla cristiano kanaykipaq, sutiriqsilla cristiana kanaykipaq, Tayta Diospa glorianta rikunayki. Tayta Diosmi, aleluya, unquspa puriptiykipas, paymi sanoyachisunki. Paymi sanoyachisunki. Aleluya. Chiqappunim ñañaykuna, turaykuna, kay llaqta ukupi, quechua ukupi, kan alli runakuna, alli warmikuna. A veces kachkanchik batallapi, aw, pay rimapayayku, paykunawan rimapaykutin, uqarisunki, uqarisunki, kusichisunki testimonionwan vidanman. Pero wakinkunataq llakichisunki, waqachisunki. Pero mana ñuqanchik pitapas llakichichwanchu. Manaña waqachichwanchu, waqachwanchu, waqachichwanchu pitapas. Ñuqanchikqa kananchik kusichiq, saminchaq. Aleluya. Kay kusikuyninchik contagianan. Amén. Aleluya. Aleluya. Hawaykunki huk qarita piña piñallaña. Yaw, pitaq sunquykipi nispa niykuy. Imanasqan chay uyayki manchapakachkan? Pim sunquykipi? Pitataq qam kuyankichu, chiqninkichu? Allinmi kachkani. Mañaykusaq qampaq. Ama rabiachiwaychu nisunki a veces. Pero humilde kaspaqa mañaykapuway. Mañaykapuway. Ñawpaqmanmi riyta munani. Tayta Diostam servikuyta munani. Victoriapim kawsakuyta munani nispayki ninayki. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Amén. Salmo 18. Haway kay sumaq salmo, salmista, takikunam kaykuna. Aleluya. Gloria a Dios. Kay salmistapas suma sumaqta nirqa kaynata. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Verso 30. Kaypim nin kaynata. Diospa ñanninqa. May ñanpim ñuqanchik kachkanchik? Tayta Diospa ñanninpi. Paypa ñannintakamam rikuchkanchik. Amén. Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi. Aleluya, yachakuy chayta. Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi. Diospa promesankunaqa hapipakunapaqmi. Paypi hapipakuqkunataqa waqaychanmi Tayta Dios. Ima sumaqmi kay qillqa. Uyarichkankichu mamay? Quechuapim rimachkani ama puñunaykipaq. Quechuapim rimachkani Tayta Dios haminchasunaykipaq. Quechuapi runa simipi haykam kusikunkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios. Yachanaykim. Amén. Ima sumaq ñannin kasqanta. Manas kay ñanpi puriptinchikqa pantachwanchu. Manam pipas pantachiwachwanchu. Cristom ñuqanchikpa, ñuqanchikmi kachkan Cristopa, Cristopa makinpim kachkanchik. Chay mana pantachwanchu. Qillqanta uyarispanchikqa manam pantachwanchu. Chaymi Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi, mana punim. Chaymi qam seguro kawsanayki. Allin ñanpi kasqaykita yachanayki. Gloria a Dios ninayki. Sichu qam kachkanki huk iglesiapi, wakinkunam kachkan huk templokunapi, conciliokunapi, arí, sutichan rimanku Jesusmanta, rimanku Bibliamanta, pero peleollapiña, peleolla vidan, chiqninakuylla, celosayllaña, huk warmiyuq, iskay warmiyuq, iskay qariyuq, warmintapas engañachkan, chayqa manam allin ñanchu. Allin ñanqa hucha saqiymi, huk warmiyuqlla kay huk qariyuqlla, Tayta Diospa ñanninpi kawsaqkunaqa manam peleanmanchu templo ukupi, manam enemigo kanmanchu. Ñuqanchik kaypi kuyanakunchik llapanchik. Haykam amén ninkichik? Llapanchik kuyanakunchik, manam kanchu chiqninakuy, manam kanchu imapas. Chaymi yachanchik Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta. Paymi nirqa, qamkunam kanaykichik huklla, imaynam ñuqa Tayta Dioswan kani huklla. Qamkuna ñuqawan, ñuqañataq Dioswan. Chaymi chaymi runakuna yachanqa wawaykuna kasqaykita, kasqaykichikta. Runakuna yachanmi. Wak allin willakuypim run, aleluya, aleluya, runa simi rimaqkuna kuyanakunku, qatikunku Cristota kusikuywan. Kusikuy, si manachu kanqa kusikuy chay iglesia risqaykipi, manam Cristochu chaypi kachkan. Maypim kan kusikuy, maypim kan hatun victoria, maypim Chuya Espíritu juntasunki, maypim aleluya chay millay vidamanta Tayta Dios, amén, tikrasunki, chaypim kachkan Cristo. Chaypim kachkan Cristo. Musuq kawsaypim kawsachkanchik ñañaykuna. Kusikuy vidapim ñuqanchik kawsachkanchik. Chaymi ñuqanchik yachanchik, aleluya, iman mana pantayniyuqpim kachkanchik. Diospa promesankunaqa hapipakunapaqmi. Hapipakuy. Aleluya. Hapipakuy. Haykam Bibliata leenkichik, chay promesakunapi hapipakuychik. Tayta Diosmi promesata iglesianpaq ruwarqa. Aleluya. Sichu qamkuna ñuqawan kankichik, ñuqapi kawsankichik, yachanaykichikmi. Aleluya. Qamkunataqa cuidasqaykichikmi. Qamkunataqa apakusqaykichikmi. Wiñay kawsayman ama manchakuychu. Amén. Ama manchakuychu. Yaqallan, aleluya, tukuy Bibliapim willakamun, ama manchakuychu. Sabes imanasqam nimun Tayta Dios ama manchakuychu? Satanasmi churasunki manchakuyta. Manchakuchkan, hatarispayki, ay, imaraq pasawanqa. Uyarichkankichu mamay? Imataq kunan pasawanqa? Imataq viday kanqa? Manchakuy hamuchkan, unquchkani, pero sichu qam mañakuwaq taytay, ñanniykipim purini, sanoyachiway, sanoyachisunki. Si qam kikiyki mañakuwaq iñiywan, taytay, sanoyachiway, sanoyachisunki. Sanoyachisunkim. Taytay, llakisqam kachkani, kusichiway, kusichisunkim. Taytay, kay pruebata yanapaway, taytallay, aleluya, yanapasunki. Yanapasunki Tayta Dios. Yachanayki, imayna sumaq ñannin kasqanta, imayna pay promesankunata cumplinqa vidanchikpi. Aleluya, hapipakuqkunata allin kawsanapaq. Kay millay tiempopi, kay sasachakuy tiempopim iglesia allin kawsan. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta, alabay ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Aleluya. Chaymi nin Primera de Juan 2.16. Amén. Primera de Juan 2.16. Amén. Kaypim nin imaynas Tayta Diospa ñachu kachkanña chaypi, nin kaypi. Aleluya. Kay pachapi, gloria al Señor, kay pachapi kaqkunaqa, kay pachapi kaqkunaqa kaykunam. Aychapa mana allin munapayaqninkuna, ñawipa munapayaqninkuna hinaspa imapas. Gloria a Jesús. Chaychu, sí, sí. Amén. Gloria al Señor. 2.16, capítulo 2, primera Juan 2.16. Gloria a Jesús. Amén. Kay mana allin ruwaykunaqa manam Diospa taytamantachu hamun. Aswanqa kay pachapi kaqkunallamanta. Amén. Chaymi ñuqanchik, gloria al Señor, Tayta Diosta kasukunanchik. Hinaspa ñuqanchik riqsinanchik kay mundomanta hamun huchakuna. Pero ñuqanchikqa manam chaykunata kasuchwanchu. Kikin Cristonchikmi Juan 14. Amén. Nirqa kaynata, ñuqam kani ñan. Aleluya, ñuqam kani ñan. Ñuqam kani allin kawsay. Kichay Bibliata hinaspayki wasiykipi allinta qam liynaykipaq. Amén. Discipulunkunam nirqa, maytaq ñan, imaynataq purinayku, maytaq ñan. Chaymi kikin nirqa kaypi, aleluya, hinaptinqa, hinaptinqa mañakusaqmi taytata. Gloria al Señor. Juan 14. Gloria al Señor. No, verso 6. Jesusñataqmi nirqa, ñuqam kani ñan. Ñuqanchik qawachkanchik ñanmanta, oh, imayna ñan kasqanta, maymi ñan, qillqan ñan, kusikuykuna allin kawsay, pero kaypi Cristonchik nin, ñuqam kani ñan. Chiqap kaqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Chiqap kaqpas, kawsay qukuqpas. Taytaymanja manam pipas chayanmanchu, mana ñuqantakamaqa mana mañakuspa. Cristonchikmi ñan. Discipulunkunam nirqa, pi maypitaq ñan, may religiontaq ñan, achkallaña religionkuna, achkallaña pastorkuna, achkallaña rimaqkuna, maytaq, maytaq, maymantaq rinayku, maytaq. Cristo kikin nirqa, ñuqam kani ñan. Ñuqam kani kawsachikuq, ñuqam kani, aleluya, wiña wiñaypaq, aleluya, kawsaq hukuqpas, chiqap ñaqpas, chiqap ñan, kawsaq hukuq, vida, chiqap ñan. Manam pipas chayanmanchu Tayta Diosman, mana ñuqapiqa, mana ñuqawanqa, manam mamachawanchu, taytachawanchu chayasun kawsaq Diosman. Kawsaq Diosmanqa chayasun Señorninchik Jesucristomantakamalla. Aleluya. Chaymi kusisqa kananchik, riqsiykunchik Cristonchikta. Hatun Diosninchik ñuqanchikpa, imayna mana kusikusunchu. Aleluya. Aleluya. Chaymi ñuqanchikpas imaynam pay kay pachapi, kay pachapi, uyarichkankichikchu? Ñakarirqam, ñakarirqachu manachu? Ñakarirqa Cristonchikpas. Pero hatun victoriata tarirqa. Ñakarisunchik, Pero Cristomanmi kachkanchik. Vencesunmi, vencesunmi, vencesunmi. Chaypaqmi Tayta Dios salvaykuwanchik, vencenanchikpaq, vencenanchikpaq. Yupaychay ñañallay, valientekunam kaypi, aleluya, vencen, valientekunam, gloria al Señor, Tayta Diosta saminchan, iñikun, maulakunaqa mana, maulakuna, chaymi ñuqa mañakunaykichik, papay, ñuqam kayta munani, valiente, ñuqam kayta munani, taytay kusisqa, taytay cambiay, aleluya, kay vidayta haminam kawsayta munani victoriapi. Hamina, papay, hamina. Aleluya, wasinman hamuspapas kusikuywan ñañaykuna, turaykuna. Kay qillqata kaws, aleluya. Amén. Tayta Diospa munayninpi, amén. Chaymi Salmo 86, verso 86, 11 nin. Taytay yachachiway, ñanniykita yachachiway nirqa kay salmista. Mañakunaykim ñañallay. Sapa punchaw ninayki, ñuqa rini sapa punchaw taytay yachachiway. El camino en que debo andar. Imaynam purinay kaypi. Yachachiway taytay. Imayna allin purinaypaq. Salmo 86, 11. Yachachiway papallay. Sichu qam yachachiwanki, chiqapim purisaq. Tayta Diospi kay sumaq qillqapi purispaqa chiqapim purisun. Allinmanmi Tayta Dios apawasun. Haykam iñinkichik ñañaykuna. Ñuqaqa kay qampa ñanniykipim kawsasaq. Kay sunquyta taytay cambiay. Kay sunquymi aysawan huklaw munduman, kaylawman. Taytay kay sunquytam quyki qamman. Taytallay, kay sunquyta qaway. Chaynata ninki Tayta Diosta allin kawsaymanmi apasunki. Allin chiqapmanmi apasunki. Sunquykitapas pay cambianqam. Aleluya. Temeroso kanaykipaq. Amén. Respetuoso Tayta Diospaq kanaykipaq. Mana kay sunqu aycha kay aycha sunqukunaqa mana manchakunchu. Ay, munasqanta ruwanku. Ari kaynam, kaynam. Bibliatapas linku. Pero orgullosollaña kaynasaqmi, kaynasaqmi. Ah, mana chaynachu. Pero kay salmistaqa nirqa, taytay yachachiway ñanniykita. Yachachiwaptiykiqa ñuqaqa chaypim kawsasaq, chaypim purisaq, chiqapim kasaq. Sunquypas kanqam huk sunqu, musuq sunqu. Hayka imayna sunquwantaq kachkankichik ñañaykuna? Imayna sunquwantaq qam kachkanki? Sunquyki imaynam kachkan? Chiqappichu kachkan? Tayta Dioschu apachkan sunquykita? Kuyakuymanchu richkanki? Tayta Diospa qayllanmanchu richkanki? Obranmanchu richkanki? Aleluya! Kusikuywanchu servikuchkanki, qatikuchkanki? Icha piña piñachu, envidiawan, millay sunquwan. Chayna kaspaqa wanakunayki. Hinaspam Tayta Diosta ninayki, Taytay, sunquyta cambiay, sunquyta cambiay. Chaymi nin Proverbios 14, 12. Amén. Nirqa kaynata Tayta Dios qillqan. Kanmi ale ñankuna, achka achkallaña ñankuna. Runakunamantaqa allinmi kayñay derecho hina, pero wañuymanmi chay ñan apan. Chaymi yachananchik may ñanman ñuqanchik purisqanchikta. May ñanpitaq purichkanchik. Achkallañam ñankuna. Wakinkunam, aleluya, piensan allin risqan, pero mana. Manam wañuyman apachkan, mana allin huchapi ñankuna. Chaymi ñuqanchik yachananchik may ñanpim kachkanchik, maymanmi apawachkanchik kay ñan ñuqanchikman purisqanchik. Pero ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi kachkanchik, allin ñanpim kachkanchik. Ama ñuqanchik llutanman risunchu, kayllapim purinanchik. Tayta Diospa makinpim purinanchik. Tayta Diosmi apakuwachkanchik. Tayta Diosmi yachachiwasun. Chaymi sunquykita entreganayki Cristoman. Amén. Kusikuywan qatikunaykipaq. Uyarichkankichu mamay? Entenderunkichu palabrata? Yanqa wakinkuna yanqata icha puñukuq hamurankichik. Chayqa manam allinmanchu. Tayta Dios kuyaqkunaqa alabanmi Tayta Diosta. Yupaychanmi Tayta Diosta. Yupaychay, papallay, pampachaway. Aleluya. Y Salmo 86, 11. Chaywan tukusunchik. Amén. Kay salmistam kaynata nirqa. Taytay yachachiway. Yachachiway taytay. Oh Jehová, papallay, Diosllay, yachachiway. Ñanta, qampa ñanniykita yachachiway. Yachachiwaptiykiqa risaqmi chay ñanpi. Chiqapim ñuqa risaq. Kay sunquyta taytay allinchay. Qamta kuyanaypaq. Qamta kuyanaypaq. Ima sumaqmi kay qillqa ñañallay turallay. Amén. Haykam kay qamkuna gozakunkichik kay sumaq palabrakunawan. Gozakunayki ñañallay, gozakunayki. Quechuapim suma sumaq Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Sumaqchu manachu? Alabay Tayta Diosta, alabay. Alabay. Gloria a Dios. Dios Taytallay. Ñakariypim, llakikuypim kallachkani nispa salmista nirqa. Utqayman uyariykullaway. Uyariykullaway. Sunquytapas allinman churaykuy. Chaykunam ñuqanchik ñañallay, ñuqanchikmi vidanchikta, aleluya, churachkanchik Tayta Diospa makinpi. Wiñay kawsayman yaykunapaq. Kay qillqata yachaspanchikmi ñuqanchik allin ñanman yaykunanchik, quechua rimaqkuna. Kaynaspam chayasun hanaq pachaman. Mana ñuqanchik kay qillqata rimachkanchik, predicachkanchik, kay tiempo pasanapaqchu, manam. Preparakuchkanchik hanaq pachaman yaykunanchikpaq. Sichu wañurukusun, Cristowanmi ripukunanchik. Amén. Manam mundano runakuna huchapi kaspam paykuna derecholla rinqa maymanmi, infiernoman. Mana huchanta riqsikusqanrayku, munasqan orgullowan wañusqankurayku, pero iglesiaqa paykunapa ñuqanchikpa destinonchikqa hanaq pacham. Pero uyarikunanchik, kay ñankunata ñanninman yaykunanchik, qillqa niwasqanchikman hina kawsananchik, kusikuywan kawsananchik. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna. Hinaspa riqsikuykuy, niy taytay ari, ñuqaqa piña piña purini. Cristianom kani nispa piña piña rabiay rabia, mam chayta munankichu. Qamqa munanki taytay kusisqa kuyanayta. Aleluya, imaynam enamorado karqani warmiyman, qusayman, chaymantapas mastaraqmi munanki. Sunquy suma sumaq kuyakuywan kananta munanki taytallay. Aleluya. Chayta mañakunki. Aleluya. Ñanniykipi purinayta, pero kuyaspa, kusikuywan. Primer amorniypi. Manam kuna wakinkuna manaña kuyankuchu qallayninpi hina Tayta Diosta. Niy papay pampachaykuway. Hamunanki tukuy sunquywan qamta kuyanayta. Chaynam ñuqapas munani taytay. Tukuy sunquywan qamta kuyayta. Graciastan quyki qillqaykimanta. Arí, malmi purirqani, pero kunan uyariykuni palabraykita. Kuyasqaykim, papay. Qam kuyawasqaykirayku, qanmiki primero kuyawarqanki. Aleluya, imam ñuqa rabiasaq, imaynam ñuqa kayna rebelde kasaq. Papallay, yanapaykuway, allin ñanman yaykuchiway. May wawaykukuna wawaykunatapas salvay, aylluykunatapas salvay, taytallay. Qampa kamachikuyniykipim kawsasaq, taytay. Yanapaykuway, yanapaykuway. Ñanniykipim riyta munani. Aleluya, aleluya. Rimapayay chaypi. Taytay, papallay. Oh, rabababay, kima arribayase, aleluya. Hatun Diosmi kanki. Kuyakuyniyuq Dios. Wischuy mana allinkunata vidaykumanta. Kay runa simi rimaqkuna taytay. Wischuy churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias papallay, gracias. Mañakuykim papallay. Aleluya, wak. Gloria a Jesús. Kay plataforma ukupi achkallaña kachkan. Warmi qhari papay uyarikun qillqaykita, salvaykuy almanta, wischuy chay chiqnikuykunata, chay mana allin ñankunapi kawsaqkunatapas taytay, wischuy qanman kachun taytay. Gloria, qam sapallaykim taytay, cambianki sunquta, cambianki vidaykuta, allin ñanman apawankiku, yaykuchiwayku allin ñanman taytay, hatun victoriata quwayku, kay runa simi, aleluya, waykikunata uqariy. Aleluya, predicadorkunata uqariy, obrerokunata uqariy, taytay, mañakuyki, salvay almakunata. Ministerio de alabanza, taytay kay alabanzakuna paykunapas, aleluya, tukachunku taytallay, aleluya, arpakunata, tukachunku tamborkunata, qamta alabanaykupaq, qamllam kanki taytallay Dios, sapallaykim hatun Dios. Oh Jesús, oh rabababaykim arriba yo sé, aleluya. Kuyaykikun tukuy sunquykuwan. Aleluya, munasqaykiman hina kawsayta munaniku. Aleluya, hamañakunki kuyanaykuta. Hamuy sunquyman ni Cristo, hamuy sunquyman. Ñanniykiman apaway, taytay. Victoriapim kayta munani. Imaynam viday llakilla, llakilla. Ari huchayraykum. Ari manam ñuqa tumanichu, ni imakunata ruwanichu, pero sunquymi unqusqa. Sunquymi llutanman rirun. Ñanniykiman kutichiway ni. Kuyakuyniykiman kutichiway. Mañakuy chaypi, mañakuy. Kusi kusisqam kawsanki. Tayta Dios sunquykita. Aleluya, cambiaykuptin, allin ñanman yaykuykuptiyki. Aleluya, aleluya, gracias Taytay, gracias. Aleluya. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq, maymantaq risaq, maymanmi risaq, qamllam kanki. Aleluya, kusikuy kawsay, Taytallay. Oh, aleluya. Urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Gracias, Taytay. Aleluya, gracias ni chaypi. Gracias, papallay. Qanmi kuyawanki. Qanmi taytay kuyawanki. Qanman kachun. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.